Kuña ypykue, ohai David Galeano Olivera. Kuña kuñami, kuña ypykue ápe nereñóiva, ndehegui oikóva kuñakarai, kuña mbarete, kuñami pyapy py'a guasuete, kuña guarani ha guarani'ỹva, araypy guive remoñemoñáva ypykue maymápe, nde rupi opu'ã ha imbarete ypykue retã ko'ág̃a peve. Nde ha'e kuña tekove guasu ha hekokatúva, ára iko'ẽvo rejetyvyro ha remba'apo, hi'upy ejapo ha eipehe'ã ne ñemoñarépe. Opýpe reho takuami nde pópe ha nde takuapúpe oiko ñembo'e ha jerokymi. Nde ha'e kuña ypykue ypy, ypykue rapo, ypykue pytu, ypykue reko. 5 de septiembre, Día de la Mujer Indígena, Kuña Ypykue Ára.